Welcome to today Fresh Manna. Whose side are you on? Exodus 32:26. So Moses stand for the camp gate, come shout say, "If you dey God side, make you come meet me." Then Levi tribe gather, come go meet am. Which side you dey? No be just question wey Moses ask the Israelites. Na the same question the Spirit of God dey ask every believer today. For every area of life, sides dey. Family go expect loyalty. Friends dey demand allegiance. Workplace go require commitment. And society dey pressure you to choose one side over another. But above all those voices, na the voice of the Lord of hosts dey ask the most important question. You dey the Lord side? Every day, whether we know or not, we dey choose sides. Sometimes we choose convenience, comfort, emotions, or wetin people go like. Other times, we choose people just to avoid wahala. But God no dey ask for half-hearted loyalty. He dey ask for complete allegiance. When Moses come down from Mount Sinai, see say the people don dey worship golden calf, he stand for the camp gate, come shout, "Who dey the Lord side?" No be casual invitation. Na call to separation, courage, and loyalty wey no dey shake. Na only the sons of Levi step forward. Dem choose God even when e no sweet, no popular, and even dangerous. Their decision show say God fit trust them. Today, the Lord side no dey always dey easy. E fit mean say you dey stand alone, people go misunderstand you, or you dey take action wey challenge the culture around you. E fit mean say you no go bow to idols. No be the golden calf this time o, but modern idols like money, fame, relationship, career, pleasure, or self-will. Idolatry today dey hide inside priorities, desires, and habits. Anything wey take God place for our heart don turn to idol. Many believers enter idolatry not because they reject God, but because they no wan take stand. Dem drift, dem compromise, dem try serve God and serve themselves at the same time. But Jesus talk clearly for Matthew 12:30, "Anybody wey no dey with me, dey against me." No middle ground. Revelation 3:15 to 16 warn say lukewarm life, standing for the middle, no be acceptable. E no dey acceptable to God. Na either the Lord side or no side at all. Many times we dey ask God, we dey ask, "God dey my side?" But scripture show say na wrong question be that. For Joshua 5:13 to 14, when Joshua meet the commander of the Lord of hosts army, he ask am, "You dey our side or our enemy side?" The answer shock person, "No," meaning say, "I no come take side, I come take over." God no dey support personal agenda. Instead, he dey call us to align with him will, purpose, and kingdom. Romans 8:31 assure us say God dey our side, but na when we dey him side. God no dey take side against him own word, him principle, or him righteousness. When we stand with am, him stand with us. When we choose him side, he go waka inside am. He go protect us. He go give us peace and victory. To choose the Lord side mean say we stand for truth even when e no dey popular. We choose holiness when compromise easy. We obey God even when obedience dey cost us. We put him kingdom above personal ambition. We say yes to am even when we no understand. The Levi choose God that day, and God come choose them forever. Their loyalty open door for priesthood, service, and generational blessing. Your decision today carry the same weight. Heaven dey watch, hell dey watch, the world dey watch. Which side na you dey? No be question to answer anyhow. Na question wey require action, surrender, and daily commitment. God dey call him people to take stand, not for religion, not for convenience, but for him. So na which side na you dey? Make you come ask yourself these reflection questions. Which area of my life dey show divided loyalty between God and other things? When pressure come, I dey choose God will or wetin dey comfortable? Wetin I fit do this week, publicly and privately, to stand for the Lord side? Prayer. Lord, help me always to choose the right side, your side, because na there my hope, peace, and victory dey. Make you strengthen my heart to stand with you boldly, faithfully, and consistently in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for the ministry to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or for Linktree na God Camp. And you fit email us for twowomensoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.